Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، وفضله على جميع العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Saq tiang hormati Dinda Al Ustaz Haji Abdullah bersama dengan keluarga besar almarhumah Ibunda Hajah Hafsah, para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Jelo niki merupakan hari kesembilan wafatnya Ibunda Hajah Hafsah. Sakeluarga hajatang endah ruen kerauhan pelungguh senamian, adeq lueq kancen tiang ngiring doe almarhumah. Lantaran setiap mekur dengan Islam, dengan saq beriman, 40 ojok atas, tetoloqang ni siq Allah Ta'ala sekeq waliullah, amin doen, milu bedoe. Nah, ya winan mu tiang ketaonen napi ruen tujuanen oleh dait keluarga Ibunda Hajah Hafsah, saq kubur tiang pelinggih maraq due niki. Jari gumanen tenaq tiang, dait tiang endah beridap tiang ngengat idap tiang lantaran almarhumah niki sanget isiq tiang bekangen niki. Besahabat, ya. Terus undaq laeq langan tebimbing haji. Dait menantu, ya. Mun tiang ndeq sisip matur, pada tahun 2005, mun tiang ndeq sisip matur. Mun tiang endah sembeq, dimin tuah selesai haji, kembali dari Mina, mut lanjutang nojok tawaf ifadah. Nah, sesampun niki mut kubur jamaah waktu nike tiang saq piaqang yaran, ya. Nah, mut nie, mut tiang sembeq, beraran aran Hajah Hafsah. Hafsah niki sebiniq ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bijene ni siq Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Serte mesaq Hafsah niki dalam riwayat, dalam cerite, dalam sejarah, ya, saq wah tetanjaqang isiq Bapaq nggih. Silaq te beromboq sai. Ndaraq nggih. Entan aran doang, ie mun pentun. Aran Hajjah Hafsah. Laguq nenten saq maraq entan Siti Hafsah. Bije isiq Sayyidina Umar nggih. Saq tetanjaqang isiq mamiq nggih. Tetanjaqang ojok dengan mame tie. Sengaq ie manik Nabi, lamun ie bedoe anak nine, wayen wah ie tekawin, dait nie melen wah ie tekawin, ndeq ie sekedar berkewajiban leq kawin, malahan sunat daripada tanjaqan. Aku, sai bae yaq semen tanjaqang anak niki. Kecuali Sayyidina Umar. Sin saq ngerioq bae ruen Hafsah kaye balu berusia lebih kurang 18 tahun. Tebilin ninggal isiq senakiqan. Mun ngerioq laloq jaq ruen, wayen amalang manik Nabi, basen Sayyidina Umar. Mun marek laiq Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani ape araq? Pak Umar, basen Sayyidina Abu Bakar. Anu, amalang manik Nabi. Berembe? Kan lamun bedoe anak balu atau dare, tanjaqang. Mun sangen araq pekayunan pelinggih, yaq sekediq-kediq. Anak tiang tonen, Hafsah, ke ngerioq ruen, mun tiang kawin, berembe? Yaq kene aoq ndeq, yaq kene ndeq, ndeq. Keteter gati idap, basen Sayyidina Umar. Saq menu laloq entan tanjaqang dengan tulus anak, mu meneng doang Sayyidina Abu Bakar. Karena ngendaq enggaq imam kenut kayunan niki Sayyidina Umar. Mun boyaq Sayyidina Utsman. Kebetulan baruq nuat tebilin ninggal isiq Ruqayyah. Tebilin ninggal isiq Ruqayyah. Utsman sangen araq angen leq Hafsah. Kebetulan kamu tebilin mate kan siq senine. Muq Hafsah tebilin mate siq semamene. Muq kepaut dese. Bekawin tadi. Ngerioq laloq ruen anak ketut. Nah, maaf, ndeqman bae telang ruen sangkepen Ruqayyah. Ndeqman tao yaq biline merariq. Lah, semakin keteter pekayunan Sayyidina Umar. Tuikan isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ape araq manik Nabi, meniki-niki ya Rasulullah. Nasi nganu. Dendeq mbae piaq jari angen isiq Hafsah, entan saq ndeq teterimaq isiq Abu Bakar, ndeq teterimaq isiq Utsman, lantaran araq tesadangan isiq Allah Ta'ala dengan mame. Dia manik Nabi. Solahan isiq Abu Bakar, solahan isiq Utsman. Nah, langsung makna isiq Sayyidina Umar. Sai yaq solahan isiq Abu Bakar, sai yaq solahan isiq Utsman, selainan isiq Nabi. Mesti Nabi yaq kayunang anak. No, ya pun ndeq ngoneq Hafsah niki tetari siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun langsung beselakian Nabi. Laguq begaq keras maraq mamiq je, Hafsah nike. Jangkenen luaran talak, talak sekeq isiq Nabi, jangken luaran kesean. kecari jamaq-jamaq. Nah. Laguq tetegur Nabi siq Jibrail. Napi entan tetegur siq Jibrail? "Innaha qawwamatun sawwamatun wa innaha zaujatuka fil jannah." Saq aran Hafsah, wahai Rasulullah, sawwamah, qawwamah, dengan rajin sembahyang malam. Sawwamah, dengan rajin puase. Wa innaha zaujatuka fil jannah, dait jangke eraq leq dalem surge, ie yaq jari sebiniq dekaji, ya Rasulullah. Atur Jibril, muq langsung terujuk isiq Nabi. Saka, nggih. Lamun tebicara soal talak, mun araq langan pade ndeq jatuhange talak jaq, usaheang petaqange langan adeq ndaq jatuh. Laguq ni raye tu saq mekih laloq. Sekediq-kediq jatuh talak. Padahal lamun araq langan, ya, ndeq jatuh. Kedue, lamun tebicara soal rujuk, berembe tane tadahang adeq saq sah rujuk, adeq saq terjadi rujuk dengan saq beseaq. Ego, dong ite jaq, lamun naraq dengan beseaq, sediah saq piaq diriq jari tukang sajuq, ya. To lain te ngompor-ngomporin, to lain te ngompor-ngomporin, beburung dengan rujuk, nggih. Kedua belah pihak menjadi tersinggung, ya. Akhir burung terjadi dengan rujuk. Isiq gawe. Padahal Nabi mun margiang laeq leq Sittana Hafsah radhiyallahu anha. Malik kedue, adeq tenang bae Usman. Timaq ndeq mauq Hafsah. Lantaran kesadangan Usman nine saq solahan isiq Hafsah. Sai solahan isiq Hafsah? Ummu Kulsum. Ummu Kulsum senu solahan isiq Hafsah. Yakni bije Nabi yang solahan isiq bijen sahabat. Sedengken Hafsah bijen Abu Bakar, bijen Sayyidina Umar. Sedengken Ummu Kulsum adalah bijen isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka Sayyidina Umar, Usman senu mauq lakap, mauq jejuluk aran Zinnurain. Sahabat saq mauq due cahye. Due cahye Nabi. Pertame Ruqayyah bejulu, kedue Ummi Kalsum, Ummu Kulsum Muria. Due jarin oleh nie cahye Nabi, ie ampoq naran Zinnurain. Laguq ndeq dedare mauq ente. Deduaqn bebalu to. Laguq ndeq tersinggung bebalu nggih, nah, muq ngangguq doang. Indeng. Ndeqman dateng agame Islam. Masih agame jahiliyah. Ie taoq tebait Ruqayyah isiq Utbah aranne. Utbah seni anak isiq Abu Lahab. Berarti pisaq isiq Nabi, bepisaq ni kance menantu Nabi. Nah, Ummu Kulsum Tebait isiq Utaibah. Jadi deduan pade bementoaq leq Abu Lahab. Laguq ie dateng agame Islam. Mun tempoh isiq amaq Utbah dait Utaibah. Anak. Mentoaq saq aran Muhammad nu musuh kuni Abu Lahab jamaq-jamaq. Ie musuh. Jauq agame baruq. Jauq agame saq menyimpang oleq agame papuq baruq. Jari bemusuh karan kance mentoaq. Bemusuh kance sumbah. Ie saq ndeq keride laloq unin Abu Lahab. Ende ngasik adeq seang senine. Nah, padahal anu bekangen niki. Utbah dait Utaibah kance Ruqayyah dait Ummu Kulsum laguq mun beseang nggih. Mun tulak malik ojok Madrasah Nabawiyah, to malik taoq tedidik isiq mamiq tentang agame. Namun antare Ruqayyah saq dait Ummu Kulsum niki berambis wajah pade inges. Pade inges ya. Pemuaqan gantar nggih. Penentengan beloh. Irung mancung sederhana, ndeq saq mancung irung pekat. Jadi ndeq selapuq dengan Arab yaq mancung-mancung laloq bait ya. Aran beduit tiang Arab tu teraret ya. Gonceng ojok larang, ya. Due kali mentelah tukang gonceng aja. Kembeq suruq mentelah ya. Tukang gonceng seni girang di darat ya. Muq maraq unin sundari darat. Pendengah ya. Irung Arab saq mauq angin. Mentelah nongaq-nongaq sepi. Ndaraq dare. Betaoq bae unin sundari dare malik. Nah, petelah saq kedue jaq on. Telah papuq baloq ndaraq. Irung Arab seni aran mauq angin unin langan aja. Jari iman Arab nggih laguq inges ya. Saq aran Ruqayyah dait Ummu Kulsum mude duaan tenikahi isiq Sayyidina Utsman, sangkaq sahabat Nabi saq empat. Due tepiaq jari mentoaq, due tepiaq jari menantu. Saq jari mentoaq Abu Bakar dait Umar, saq jari menantu Utsman saq dait Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu. Nane juluq sekelumit tentang kisah daripada Hafsah, nggih. Ye saq wah tetanjaqang isiq mamiq laguq adeq malik Nabi, araq manusie solahan isiq Abu Bakar, tesadangang ngan Hafsah. Namun sampun tiang kesahang pelinggih tentang Hafsah, kebetulan laeq tatkale tepiaq aran ibunda, inaq lazim mula aran nggih. Jari Hajjah Hafsah. Aro karing sekeq tiang kesahang pelinggih soal Hafsah nggih. Cuk, maneken Sayyidina Umar. Nunasang napi mamiq seberembe kelaiq beutahan dengan nine lamun bekelin dait semamen. Seberembe kelaiq tahan. Mamiq jaq saq ndeq-ndeq doang. Doni yaq tetokonang hukum, dende mai polos. Manik Sayyidina Umar. Aro entah 4 bulan. Ndeq tahen lamun lebih 4 bulan, cek. Maka harus polos dengan nine nggih. Nah, iye ampun tetokonang malik sirim pekuat malik hadis isiq Sayyidina Umar, iddah dengan nine lamun tebilin mate siq semamene 4 bulan 10 jelo. Terombok 10 jelo. Saq 10 jelo nujaq amrun ta'abbudi la yu'qalu ma'nahu illallah. Amrun ta'abbudi 10 jelo nujaq, nah 4 bulan senujaq, iye kelaiq dengan nine mampu bertahan. Silaq, lamun lebih oleh 4 bulan nujaq, maraq misal lowong. Saq laiq laloq ndeq wah kesiram, layu. Nah, iye sangka Hafsah niki riwayatan hadis malik, hadis Deside Nabi tentang iddah. Sangka dengan nine lamun peseang isiq semame, araq kale nen beriddah, kawih iddah quru'. Napi kenen iddah quru'? Iddah haid, yakni telu kali suci. Lamun dengan nine senu haid, lantaran lamun wah telu kali suci jaq, yakin tuah entan bara'atir rahim. Wah ntaq kosong wah rahim. Ndeq naraq wah isinen aiq dengan mame saq bejuluan. No, iye pun harus dengan nine beriddah. Laguq dimin sekali doang haid, wah keruan tan kosong. Lamun meno berembe. Saq kedue, ketelu jaq kembali ojok saq baruq, amrun ta'abbudi. Araq kalen dengan nine beriddah isiq iddah hamil. Iddah bunting. Piran, wiq bian teseang isiq semame, kenyeken peleq tian. Kenyeken maraq ruen olo-olo. Ruen. Nane tao sugunanaken langsung kanggo tekawin kance dengan lain. Ie laguq tebilin mate, ndeq niaq perlu 4 bulan 10 jelo. Lamun bareng iddah quru', lamun bareng iddah wafat kance iddah hamil, kalah iddah wafat, menang iddah hamil. Anu, langsung kanggo tekawin kance dengan lain. Lamun nganak, ila gula, kanggo bae yaq bericak ulinan, no jaq masalah lain. Maaf ya, nggih. Tiang kembalian ojok pengajian tiang pelinggih saq mangkin jari due-due pengajian. Pertama, pengajian Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraq entan pengiring tiang saq uiq, nike leq Giring. Kedue, peringatan 9 hari atau peringatan mengenang 9 hari wafatnya ibunda tercinta, Hajah Hafsah, Hajah Siti Hafsah, saq bilin tiang pelinggih baruqn 9 jelo. Bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis, yantaziru da'watan talhaquhu min ibnihi au abihi au akhihi au sadiqin lahu. Fa iza lahiqathu kanat ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha." Au kama qala Rasul. Apabila nuah leq dalem kubur dengan saq beriman, mayit saq nu, manik Rasulullah, ndeq bina maraq dengan saq eleh leq segare. Dengan eleh leq segare saq kiri kawan umbak doang pengitan. Ndaraq siq harepang kecuali doe. Doe jari pembantune. Doe saq dateng oleh anak. Doe saq dateng oleh amaq. Doe saq dateng oleh semeton. Doe saq dateng oleh sahabat. Maka apabila dateng doe, bantuan lebih berharga andin yaq masih irup, lebih berharga doe saq nu tebanding isiq dunie lantong isiq. Silaq. Andin yaq masih irup, mun tebeng dunie lantong isiq. Ape misal dunie lantong isiq? Dunie seni tanaq saq aran bangket, landang, kebon. Nie doang epin. Isin dunie ape? Bebalu, dedare, mesaq nepin. Yaq perbengang doang, yaq serahin. Emas-emasan. Nie doang epin, berembe kecemoh. Masih cemohan, terimaq petihe pelinggih sami saq baruq ni. Saq sekali, put niatangen cemohan suahan mate manusie, tesedekahin petihe saq sekeq, tebanding isiq niaq tebeng dunie lantong isiq. Silaq dendeq tiaq tebeng dunie lantong isiq. Honda sede doang tebeng. Lah kecemoh tebares tekerise. Banding tek beli ni. Nah, menu nilai daripada doa kepada orang yang sudah meninggal. Araq pire macem doe saq sanget mun butuhang isiq dengan saq wah mate? Lamun tebaitang ie oleq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dimin selesai penguburan araq sopoq sahabat nggih, mu ngadep Rasulullah. Nganjeng. Bemanikn, "Istaghfiru li akhikum." Ie manikn, "Pade tunasang ie ampun semeton." Jari, doe napi saq sanget isiq perluang? Doe adin tetunasang ampun. Ie saq paling beleq nilain. Adin tunasang ampun ojok Allah Ta'ala. Saq kedue, "Was'alu lahu tasbit." Dait adeq tunasang tasbit. Ape kenen tasbit? Ketetapan. Ketetapan pendirian. Ie jaq entan aku dalem pendirian Allah Ta'ala senu sekeq. Araq berbede kearaqan kance makhluk saq lain. Ape ruen perbedaan? Lamun makhluk pegitan isiq maten otak, timaq ndeq pegitan isiq maten ate, laguq maten otak pegitan, maten ate juaq pegitan. Tiang wah tiang berayean laeq masih tiang bajang. Walaupun ku jauh, wajahmu yang berseri tetap tersenyum di sampingku. Oh, ini teh. Aran tejaq. Lamun manusie ndeq jaq gitaq isiq maten otak, laguq pegitan leq maten ate. Nah, nu manusie makhluk selain isiq Allah Ta'ala. Adeq nie pengakuan, dendeq bayaraq perobahanan, kuleq nojok Kearaqan zat sifat af'al Allah, eraq tatkala yaq serioq zat Allah Ta'ala leq dalem surge, saq merupakan nikmat terbesar. Ndaraq beleqan isiq nikmat melihat zat Allah. Ndaraq beleqan nikmat surge, silaq ape? Bidadari aneh. Imaq bidadari berembe-rembe keingesan. Lamun tuah aran serioq zat Allah Ta'ala jaq telan selapuq. Engkah pegitan berembe-rembe keingesan bidadari surge. Namun tatkala serioq zat Allah Ta'ala, dendeq bae berobah. ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار. Eraq Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan sifat keharusan leq nie, saq aran pegitaq diriq isiq Allah Ta'ala, zat neraq siq mata kepala sendiri. Laguq tetep بلا كيف ولا انحصار. Ndeq berkaifiat, ndeq beleq, ndeq kode, ndeq nures, ndeq tokon maraq ite. ولا انحصار, ndeq terbatas. Jadi ndeq zat maraq araq bedoe tiang tokoh waktu telu ke Sukadana, dateng ojok ustaz aran Mamiq Nuridah. Ape unine? "Assalamualaikum, Mamiq." "Waalaikumsalam." "Ape?" "Ni jaq impi." "Yo, ape impi?" "Impi ndiq tiang bedait kance neneq, beleq ganggas," unine. Ah, neneq iye, waduh. Impi diriq bedait kance Allah Ta'ala, mu beleq ganggas, unine. Oh, ndeq nie. لا كيف ولا انحصار. Tidak berkaifiat dan tidak punya batasan. Lamun meno berembe kearaqan Allah, مخالفته لل, berlainan dengan baru. Berbeda kance baru. Sangkaq ie rajen sifat. Rajen sifat 20 saq aran مخالفته للحوادث. Berbeda Allah Ta'ala kance baru. Tatkala tiaq gitaq zat Allah Ta'ala, tetep jari modal berbeda dengan baru. Nah, saq due no ie membutuhang laloq doe. Doe ie mudah-mudahan tampunang dosene, doe ie mudah-mudahan dendeq bae berobah iktikad. No ie kenen, ثبتك الله بالقول الثابت. Mudah-mudahan adeq tetetapang gamaq pendirian بالقول الثابت, dengan ungkapan-ungkapan yang tidak ada perbedaan perubahan. أشهد أن لا إله إلا الله, jaq unine leq dunie, adeq nie entane bersyahadat, jangke ndeq soal isiq Mungkar Nakir laun leq dalem kubur. Nah, ni ie saq menolak unin dengan saq paran bid'ah betalkin. Lantaran ndeq mungkin yaq tao pengen dedengah dengan saq leq dalem kubur. Ape-ape nine ajah ndeq iniq yaq dedengah. وما أنت بمسمع من في القبور. Ya, laguq kan Nabi bemanik kene, فإنه الآن يسأل. Nani yaq teketuan manusie seni leq dalem kubur. Berarti lamun teketuan, mun dengah dengan soal jari. Dening mun dengah dengan soal, mun dengah endah unin saq tajah isiq dengan saq bacaan talqin. Selesai. Yaq kebebe lalo. Ha, laguq isiq piciken mun paran ndaraq hadis nu ni paran. Laguq hadis nu araq telu macem ni. Araq hadis melalui qaul, araq hadis melalui af'al, araq hadis melalui istiqra, unin teparan. Temenengang ni siq Nabi. Sekalipun jaq pinem basong araq sopoq sahabat niki, mun pinem basong isiq sepatu, temenengang basen Imam Maliki, berarti basong seno elor suci. Basen Imam Maliki laguq ni. Istiqra Nabi aran. Sangkaq ndeq nape maniken doang Nabi ye teturut, bahkan maniken pelumbaran dait istiqra. Istiqra niki penilaian, pemeriksaan. Dening saq due baruq, ie ntan yaq tetunasang ojok Allah Taala, lobe isiq kebermanfaat, nah, saq aran do'en dengan masih irup niki. Kulit nojok dengan saq wah mate, silaq pelinggih de kereng-kereng, kuat-kuat. Do'e ye selakian niki. Lamun wah meninggal. Do'e sebinian pelinggih lamun wah meninggal. Do'e dengan saq masih irup akan mengangkat azab sekalipun andin yaq dalem keadaan teazab dengan saq wah leq dalem kubur, yaq teangkat azab saq leq dalem kubur leq dengan saq wah mate berkat do'e dengan saq masih irup. Soal maulid karing. Lantaran ate ngaru betelah. Soal maulid. Lamun tebait hikmah. Selapuq mangkin niki leq dalem bulan saq taranin aran bulan Rabiul Awal, tanpa kecuali selapuq pade sambut jelo bulan kelahiran Nabi, nyataang ruen gembire laiq kerauhan Nabi. Sengaq 578 taun kelaiq dunie seni nangis. Napi suruq nangis? Melihat ruen tingkah lakun manusie saq ndeq bae araq bedenen dait kelakuan tingkah laku binatang saq mun pelihara. Ndaraq beden dait kelakuan sampi. Silaq berembe sampi te. Lah, mun sugulang anak kenjeq uleq bare nete. Dia berombok nggih. Muq muri uleq entoloq diriq, banteng. Anak kenjeq saq mame, ya. Mun ndeq care sirup irung, ya. Sampi nine muri langan nyirup, ya. Lagi minuah nyirup muq ngingiq. Ndeq care doang lile dakan jaq liwat Pak Kadus. Care doang lile. Nah, ni ape ni? Sepi, binatang. Laguq leq zaman, leq selame ndeq araq pemimpin, yakni selame telang Nabi Allah Isa, dait rauh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selame 578 taun. Ye kelaiq ente. Manusie bekelakuan maraq kelakuan binatang. Ndaraq bede. Tiang dusun ndaq di pondok, bedoen tiang basong nine. Laguq menurut ukuran basong, ye inges ruen, ya. Siq ente gitaq isiq basong mame, ya. Leq waye-wayen saq pengantelan basong, ya. Araq-araq selae paling kurang. Itu boyaq. Mun selapuq nyemauq, ya. Nah, laeq dengan jahiliyah, ie entanen berarit, ya, ie entan berarit. Saq jeneng bau ingesan tadah nine, 10 semamen. Ie mun paran aran nikah isytirak, menit paran. Kawin kongsi. Berbicara, wah tiang bace sopoq kitab lagi, care bekawin care jahiliyah selapuq. Nine seni. Laguq miaq tarip leq atas lawang. Adin ndaq gatik. Nah, inaq amaq anu malem semeni giliran. Amaq anu malem semeni. Sehingge cukup giliran selapuq. Nah, ndin bedoe anak, mun nundang malem saq peraq api lamun base timuq. Mun nundang selapuq semame. Aoq. Selapuq deni semame kunine. Selapuq deni semame. Mun nani ternyate nganak. Saq epen anak, amaq anu epe anak, wajib penjauq. Jari keaiban leq nie ndeq jauq. Nie wah umbaq, nie tokene amaq. Meno care irup manusie. Jari, saq sanget taluq sede nine amaq semeton jari, saq tarane naran akhlak. Akhlak manusie maraq akhlak binatang dan berkepanjangan lebih daripada 500 tahun atau 5,5 abad. Nah, ie suruq saq cemoh laloq. Dimin leq dalem posang Siti Aminah doang taoq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun taoq base Arab, binatang saling cerite kance pade binatang. Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Becerite, beruni, entan wah tepetianang Nabi Muhammad nani. Bahasa Arab isiq becerite. Nabi uninen, humila bi Muhammadin Rabbul Bait, wa huwa imamud dunya wal akhirah, wa siraju ahlihima. Adeq ketaon ni unin kene batur ni siq binatang. Wah taq tepetianang Nabi Muhammad. Mele ni ketaon Nabi Muhammad senu. Rabbul Bait, ie yaq pelihara Ka'bah. Wa huwa imamud dunya wal akhirah, malik ie jari imam oleq dunie dateng akhirat. Wa siraju ahlihima, ie jari obor daden manusie saq peteng, dunie maupun akhirat. Silaq binatang cemoh. Apalagi ite manusie. Saq semenon tekangen isiq Nabi. Malik kembeleq jase leq tiang pelinggih dunie akhirat. Ie suruq ndeq bekeberatan jarin jamaah bini, kawan piaq renggi. Padahal beminggu-mingguan ampun jari renggi senu. Isiq sambut ruen hari kelahiran junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngerek laeq-laeqan. Mun piaq nasiq mulud guni paran telu tingkat. Paling bawaq nasiq reket saq putiq, ie paling bawaq. Tengaq oleq reket saq kuning. Reket bireng paling atas. Nah, niki asli dan mule nasiq mulud senu. Laguq ndeq kawe repot, jamaah tepoq dadaq, teberombok, ndeq kawe repot. Sekedar kuning-kuning mun sahur-sahuran. Napi aran tiang sesaur, maraq aran. Nasi mulut siq paran. Apa makna reket bireng saq paling atas? Nabi saq dimin lahir, taoq lahir leq zaman jahiliyah. Ie melambangkan jahiliyah. Nasi bireng langsung. Peteng kan ie telambangan nasi bireng. Nabi saq oleq baruq lahir sampai 40 tahun usia beliau, nasi bireng ie kedan. Berubahlah alam niki, yen berusia Nabi 40 tahun, pangkat jari rasul, berubah keadaan, laguq ndeqman terang laloq, masih kekuning-kuningan, ie lambangan 13 tahun selame melinggih leq Mekah. 13 tahun melinggih leq Mekah. Dalam keadaan jari rasul, persiapan Islam. Kemudian saq paling bawaq, diminah sembih siq kiai cerite laguq ambo bae sepiring. Dimin lebih saq due baruq, due susun, karing saq pengitan. Nah, saq putih. Natun jaq masa perkembangan Islam nggih. Selama 10 tahun Deside Nabi leq Madinah, pengikut kaum muslimin berjumlah 150.000 menurut ahli sejarah. 150.000 umat. Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Piran taoq wafat? Jelo Senin. Kelemaq ba'da subuh. Itu wafat Deside Nabi. Teterutuk muri jamaq siq malakul maut. Bapaq temui, basen Siti Fatimah, mami kanu sungkanan, lemaq lain kali lumbar nggih. Urung bani malakul maut. Pulang. Laguq ndeq jauq laloq inget nggih tugasen. Malik ketuan, "Assalamualaikum ya ahla baitur rasul wa ya ahlu baitin nubuwah wa ma'danur risalah, adkhul." Kanggo gaq tame. Keluarga Nabi, keluarga Rasul. Nah, dia tao ngerti side bapaq temui. Mami kanu sungkan. Ndeq niaq bedugaq ruen melinggih ya, temi temui lemaq lain kali lumbar. Yang ketelu jaq Nabi sendiri jawab. Fatimah, suruq temui senu tame. Yo, sai jaq saq nike? Oh iye, temui saq pekelin dengan kancen, dait kancen saq bekangen. Jari, mun tuah mate kan bekelin kance senine. Karing ndeq bani tetalet milu. Padahal laeq jaq wah araqang janji setia agar hidup mati bersama. Laguq dimin mate, laeq-laeq kamar te. Ndeq bani. Selamat jalan, Kakanda. Mudahan kelak aku malik, boleh. Nah, ngerti Siti Fatimah. Oh, berarti malakul maut aran seni. Nyurakang sebeleq-beleq suare. Laguq, Fatimah, dende sedih, dende tean. Ha, tepesek ni siq Nabi. Anak kesaq masih irup, keluarge saq masih irup, saq paling julun terutuk kelemaq wah saq mate kamu. Ie uleq tenang, lantaran aru niaq malik bedait kance Mamiq dia sangkaq. Nie paling julun nerutuk Siti Fatimah, putri kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nunasang, wahai malakul maut, ji'tum zairan am qabidan. Dateng side seni yaq te ziarah doang kenu atau yaq dicabut ruh? Bani kene cabut ruh. Maraq niki, ya Rasulullah. Kaji aturang salam oleh Allah Ta'ala. Lamun dekaji kayun irup ngoneq di dunie, ya dekaji tican umur 1000 taun masih, masih dekaji irup. Laguq lamun dekaji aru kayun bedait dait Allah Ta'ala jaq, tunas roh dekaji, ya Rasulullah. Ha, napi jawaban Nabi? Inni anar rafiqul a'la. Aku seni dengan bebaturan kance saq atas-atas, yakni Allah Ta'ala, para malaikat, ie sahabat karib, ie kekasih kenu. Isyarat daripada araqan ruan tecabut umuran, saq penting aru bedait dait Allah Ta'ala. Ie manik ke Nabi, "Oh, lamun menike, ya Rasulullah, ji'tu zairan wa qabidan in adzinta." Kedatengan kaji niki ziarah dan mencabut ruh kalau ada izin. Bagus. Cuma enggak syarat, ten manik Nabi. Adeq dateng doang sahabat. Lantaran ndeq kerede yaq bait umur, lamun ndeq leq julun sahabat. Sai sahabat Nabi? Malaikat Jibril alaihissalam. Mbe ie? Kembeq surun jangke kiaq mate ndaraq man dateng? Jawabanne, oh, kenyeke natur barisan. Isiq malaikat Jibril, barisan bidadari surge saq yaq sambut roh dekaji. Silaq timaq tiang, lamun keruan bidadari surge yaq sambut roh ni. Ape artin tiang irup leq dunie? Unin temate bae nggih. Ah, laguq ndeqman keruan. Kubur dapaq jari, ndeqman keruan. Balen dapaq bagusan balen saq leq kubur atau yang solahan saq leq sundaq. Ndeqman keruan. Ndeqman araq pemberitahuan, ie suruq Nabi bemanik, sai-sai tunas mate. Sai-sai tunas mate. Manusie seno, manusie sombong. Anggep diriq wah bersedie hadapi saq aran mate. Padahal belum tentu amal wah menjamin ruan persediaan saq yaq mate. Angkaq enggaq ntan nunas. Antin pacu lalo idap penyakit wah ndeq taq bae buruk. Yaq langsung nunas, "Ya Allah, dekaji jariang kaji irup apabile irup ie solah leq kaji, dekaji jariang kaji mate lamun mate ie jari bagus leq kaji." Ie temanikang siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangkaq sadang yaq jari bokos tedoang makruh. Duit dengan sadangang diriq bokos. Kembeq suruq makruh? Lantaran berarti anggep diriq tuah bersedie cukup persiapan untuk menghadapi bokos. Ya. Silaq, sedangkan dengan saq mate jelo Jumat, aget lalo, laguq dendeq tunasang diriq mate. Laguq timaq ndeq nunas, mun yaq ie ntan, yaq jariang aget manusie maraq ntan almarhumah nggih. Almarhumah kan, jelo Jumat toq ninggal nggih. Tejariang siq Allah Ta'ala mate jelo Jumat. "Man mata yaumal jum'ati aw lailataha, amina min azabil qabri wa min fitnatih. Sai-sai mate leq jelo Jumat atau malem, aman daripada fitnah kubur dan aman daripada azab kubur. Tentah pengiring tiang juluq jamaah senamian, silaq ngiring bareng-bareng bedoe. Sesuai dengan entan saq temanikang isiq Nabi, lamun araq semeton jari meninggal dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimata fid dini wad dunya wal akhirah wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Tawaffana muslimina walhiqna bis salihin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Birahmatika ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.